بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على رسول الله. زي فيل شي وانتس ايغ موتا هير ماذر اين بيسشن ا بيت ايرغان. ايرغان يعني to make someone angry, to make angry. زي فيل ايرغان يعني شي وانتس, هي تريد ايرغان, عايزه تزعل. اوكي, الفيرب يجي في الاخر, هي عايزه تزعل مامتها شويه بهزار يعني. لكن هما بيقولوها ازاي, هي عايزة مامتها شوية تزعل. Sie will ihre Mutter ein bisschen ärgern. Ein wenig يعني شوية. Ein wenig beleidigt. Beleidigt يعني متزعلة. Leid اللي هو الأسف. الأسف. فعايز تقول واحد أنا آسف, بتعتذر لحاجة. تقول له tut mir leid. Tut يعني it does. Mia يعني to me, زعل, lied, sorrow. It makes me sorrow. It gives to me sorrow. Lied. لو عايز مثلا ايه, بقول لك الحاجة دي اه ولا لا يعني, فعايز تقولي للأسف لا, تقولي leider nicht. فهي beleidigt, متزعلة. Ein wenig, شوية صغيرين يعني. بقول لك مثلا ايه, انت بتتكلم German, فلما تقولي ich kann Deutsch, ich kann Deutsch, I can German, حرفيا طبعا. يعني I can speak German. لكن ممكن تقول إيه, ich kann ein wenig Deutsch. I speak a bit, شوية German. Ich kann ein wenig Deutsch. فقط ein wenig Deutsch. Ich kann nur ein wenig Deutsch. هنا ein wenig beleidigt. Meint gut. Meinen to mean, أو ممكن هنا to say يعني. Meint gut. Ein wenig beleidigt. وهي زعلانة, متزعلة شوية كده. Meint gut. نايا نايا كده. ist ja schon gut. gut يعني كويس. good is good يعني معنى it is good. ist gut is good. ja yes schon already. طبعا الكلام هنا محطوط للحشو كده, يعني لتظبيط الكلام يعني. لا كويس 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 كده. كويسه كويس ايه لازمة كويسه التانية دي؟ لا هي كويسه وخلاص. لا هي كده عشان الإحساس يعني. إست يا شون جود شون جود شون جود كده يقولوها كتير دي. كومس دو كومن يعني تو كم. دو يعني يو أنت أو أنت يعني. دو كومست يعني يو كم. كومس دو أنت جاية. ويل يو كم. كم يو طبعا حرفيا كم يو بمعنى ويل يو كم يعني Are you coming? Comes to. Eigentlich. Eigentlich يعني actually. حرفيا في الواقع يعني. حرفيا في الواقع. Eigentlich. Actually. Actually في الانجليش. Comes to eigentlich. يعني هو دي جاية في الحقيقة. انت بجد دي جاية. Comes to eigentlich. To. فوت كده. To uns. To uns يعني جاية لنا. To us يعني. To uns. Kommst du eigentlich zu meinem Geburtstag? واضح بقى, واضح خلاص, مفروض حفظت بقى يعني. تسو دي اكيد شكلها كده بتعمل حاجه من الحاجات اللي بتعمل داتيف, لان جه بعدها meinem. mein يعني بتاعي, my, بس اللي جه meinem, اصل اكيد الحاجه اللي جايه بعدها الارتكل بتاعها يا اما der يا اما das, هو في الواقع tag دي خلاص. فهتبقى der هتبقى dem, der او das هتبقى dem, ف meinem. meinem Geburtstag, zu meinem Geburtstag. Geburtstag يعني birthday حرفيا يعني, هي معناها طبعا كده وحرفيا هي كده. tag يعني يوم, يوم ميلاد. birthday Geburtstag der Geburtstag. zu meinem Geburtstag. kommst du eigentlich zu meinem Geburtstag zu uns. هتيجي في يوم ميلاد, هتجيلنا في عيد ميلادي ولا لا؟ fragt Ursula ihre Mutter. Fragen يعني to ask, يسأل. Fragt Ursula, asks Ursula, her mother, ihre Mutter. خلينا نقولها تاني. Ist ja schon gut. Kommst du eigentlich, actually, ja, zu meinem Geburtstag, birthday, zu uns, Lina? Fragt, سألت. Fragt Ursula, ihre Mutter, Mamita. Na klar. Klar, klar يعني clear, بس بمعنى, أيوة. Na klar. Mein Kind. Mein Kind. اتفقنا. My child.
Na klar, mein Kind. وكلمة كيند هو صحيح بتكلم ست لكن هي بتقول عليها ان هي الكيند بتاعتها الطفل، والطفل كيند هي داس كيند، عشان كده ماين مش ماينه، ماين كيند. Na klar, mein Kind. Ruth besucht ihre Tochter sehr gerne. Besuchen يعني to visit. Ruth besucht, Ruth visits ihre Tochter, her daughter, sehr gerne. Gerne, زي ما أقول لك إيه، أوي أوي. Ruth بتزور أو هتزور، بتزور حرفيا يعني، بمعنى هتزور يعني. Ruth besucht تزور ابنتها أوي أوي. انت تحب الحاجه الفلانيه او تحب تاخد كذا او تحب تيجي معانا تعمل كذا، ممكن تقول لي يا بمعنى نعم ايوه، وممكن تقول لي قوي قوي. ها جان زي جان، زي يعني كتير بقى، ها قوي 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 زي جان. طيب روت بزوخت ايره توختر زي جان، زي هات يعني شي هاز، اوخ أيضا برضو also shown already eine Idee an idea فكرة an idea eine Idee sie hat eine Idee she has an idea. تفتكر يا شقي ال article بتاع idea هيكون ايه؟ أكيد دي يعني، وإلا ما كانتش تبقى ein okay بدل ein. eine Idee sie hat eine Idee هي عندها فكرة. She has an idea. Sie hat eine Idee. هي عندها برضو فكرة. Sie hat auch eine Idee. Schon already. هي كمان already عندها برضو فكرة. Sie hat auch schon eine Idee für ein Geschenk. For a present. بتاع ده present. هدية. Ein Geschenk. Ein مش eine. يبقى أكيد أكيد يعني Geschenk ديت لا هي أكيد مش تبقى دي. يعني هي دي يا دس. كده في ein Geschenk das Geschenk okay für على ما اذكر يعني das Geschenk في ein Geschenk. طيب eine Uhr برضو مش محتاج اقول لك ان Uhr حاجه الارتكل بتاعها دي. eine Uhr يعني ساعه، مت يعني مع، ب او ب كذا with وبتعمل داتيف، عشان كده mit einem Stein. Stein يعني stone، طوبة أو حجر، أو حجر مش الحجر البطارية، حجر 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 بجد. mit einem Stein eine Uhr mit einem Stein ساعة بطوبة بحجر. von der Frauenkirche Kirche von der Frauenkirche حجر من ال من ال من ال من الكنيسة الفراونكيرشة. Wenn man, aber خلينا أقولها تاني بالراحة الجملة اللي قبل كده. Sie hat auch schon eine Idee für ein Geschenk. Eine Uhr mit einem Stein von der Frauenkirche. Sie hat, sie has auch also schon already eine Idee, an idea für ein Geschenk for a present. Eine Uhr, خلاص ساعة, a clock. mit einem Stein, with a brick or a stone, von der Frauenkirche, من الفراونكيرش. wenn man, man بمعنى الإنسان، عندما الإنسان دي Uhr kauft، kaufen يعني to buy، يشتري. man kauft، الإنسان يشتري. wenn man kauft، عندما يشتري الإنسان. wenn man دي Uhr kauft، عندما يشتري الإنسان الساعة. spendet man، ينفق الإنسان أو الشخص يعني. واستفقنا أن spenden شبه أوي to spend بمعنى to donate. spendet man automatisch يعني automatically بين أوي okay. einen Teil أنت هتنفق einen Teil أكيد بقى einen Teil ديت الارتكل بتاعها دير، وهي في الأكوزاتيف يعني هي في المفعول به، وفي الأكوزاتيف اللي هو المفعول به الحاجة الدير بتبقى دير، عشان كده einen Teil. spendet man automatisch einen Teil. Einen Teil des Geldes. Geld, das Geld اللي هي الفلوس، الأموال. The money. وهنا حتة حاجة اسمها genitive اللي هي إذا المضاف إليه يعني.
هتنفق جزء اللي هو تايل دوت من الفلوس، جزء من الفلوس a part of the money. خلاص الدير والداس بتبقى الداس ديت، والحاجه دي بتبقى دير، ولو حاجه مش عارف دي جمع بتبقى دي، لا دير برضو. ما علينا، اين تايل ديس جلدس، جزء من الفلوس. spendet man automatisch، ينفق الانسان automatically بشكل اوتوماتيكي. einen teil، جزءا عفوا، des geldes، من الفلوس من الاموال. für die frauenkirche، for the frauenkirche. نقولها تاني، sie will ihre mutter ein bisschen ärgern، ein wenig beleidigt او beleidigt. okay، mein trut، na ja، ist ja schon gut. Kommst du eigentlich zu meinem Geburtstag zu uns? Fragt Ursula ihre Mutter. Na klar, mein Kind. Ruth besucht ihre Tochter sehr gerne. Sie hat auch schon eine Idee für ein Geschenk. Eine Uhr mit einem Stein von der Frauenkirche. Wenn man die Uhr kauft, spendet man automatisch einen Teil des Geldes für die Frauenkirche. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.